Kei roto tonu i te ao mātauranga, ka raru ngā ākonga Māori i ngā kaupapa mātauranga hou a te kāwanatanga. Nō nā noa nei i whakapuaki mai ai te Minita, a Hēkia Parata, i ngā kōrero e mea ana ka tokomaha ake ngā tamariki ki ngā akomanga, ā, ka whiwhi utu tāpiri ngā kaiako mō te pai o tā rātou mahi. Kua whakarerekēhia te kautetanga o te tamaiti ki te kaiako i roto i ngā karaehe e te kāwanatanga. To give schools consistency and certainty about how they manage their resources, we will standardise this ratio at 1 to 27.5. He karere a te kāwanatanga kua whakatara ake ina huruhuru a wētahi kura kaupapa. Kāre tā mātou nei raru ki te pū, ki te tino whāinga. Ko te raru, ā, Ko te huarahi kua whakatakotohia e te Kāwanatanga. E whakapono ana Sophie Tukukino ko nā tauira Māori tonu ka raru inā ka piki ake te kautetanga o te tamaiti ki te kaiako. Ki te pērā, ki te whakarahi ake te rahinga o nā tamariki ki roto i nā akomanga, ki a mātou nei, ko nā mea kei te, kei te raru, ko ā tātou nei tamariki Māori, ā, i roto tonu i ngā kura katoa ahakoa kura, kura kaupapa Māori, kura auraki rānei, kāre e kore ka pā tēnei āhuatanga ki runga i ā tātou tamariki Māori. Hoi anō kei te nākau rorotu tonu ana te Minita mō te 500 miriona tāra ka whakawhiwhia ki te mātauranga ahakoa nā kautetanga. Nā, ko te tino tikanga o tēnei moni hei whakapakari ngā kaiako i roto i ngā kura o te motu kia piki ake te whiwhi mātauranga ngā tauira katoa, arā ngā tauira Māori. Kei te tango rātou i te pūtea, nā te mea kei te whakarahi ake rātou i ngā karaehe. Hei tāna anō, i tua atu i tēnei take, kei te pāngia kē te taumaha ki runga ki tēnei kura kaupapa i raro i ngā tikanga a te kāwanatanga. Ko tā te kāwanatanga mahi, ko te whakataumaha ake ngā kawenga o ngā whānau i roto i ngā kura. Tae rawa ake ki tērā wiki ka whakarewaina ngā momo tikana o te pūtea hou mō wēnei kura. Peata Melbourne Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, ko Keith Ikin te tāhuhu rangapū tuarua o te Whare Māori o te Kura Takiura o Te Waiariki e te tuakana, tēnā rā koe. Tēnā koe Scotty. E hoa te utu tāpiri ki ngā kaiako mō te kounga o tā rātou mahi, he mea pai tērā? Me pai tērā ki a au, Scotty. Kātahi te mahi uaua ko tērā, ko te mahi whakaako i roto i ngā kura. He āhua rerekē ngā taitamariki o ēnei rā ki te wā i haere ai tāua ki te kura, i te mea he whakarongo nō tāua rā, e Scotty. Nō reira, mehemea ka taea e te tumuaki o te kura ki te whai whakaaro ki ana kaiako e kaha nei ki te whakakuhu anō i a rātou i roto i wā rātou mahi whakaako, he mea pai tērā. Ko ētehi o ngā kaiako i roto i ngā kura he tino pai, ko ētehi he āhua ngoikore. Koirā, koirā te wero mā ngā kai, kaiwhakahaere i roto i ngā kura. Me aha ngā kaiako ngoikore? Ki a au nei, Kei te ture te mate mō tērā. Ki au nei he uaua rawa mā te tumuaki ki te, ki te hiahia te tumuaki ki te whakakore i ērā tūranga i roto i ngā kura, nō reira me māmā ake tērā mā ngā tumuaki i roto i ngā kura. Ka whai huarahi ngā kaiako Māori e whanake ake ai ō rātou pūkenga, engari ka rewa kē ake te taumata e kaiako ai te Māori, ō whakaaro ki tērā? Mō ngā kaiako Māori kei te mōhio tātou, he nui te taimahatanga kei runga i a rātou. Tua atu i ngā mahi whakaako, ka riro i a rātou te kōrero ki ngā whānau, te manaaki i ngā tauira Māori i roto i te kura, nō reira he mea pai tēnei mā ērā kaiako Māori e kaha nei ki te mahi wā rātou mahi. Atu atu i tērā ko ētehi o ngā kaiako Māori, ki au nei ko ētehi o rātou he ngoikore, nō reira ka kore rātou e whai hua i roto i tēnei tūāhuatanga. E mōhio ana au ki ētahi kaiako kei te tino amuamu mō te pātai e whai ake nei, tokomaha ake ngā tamariki ki roto i ngā akomanga, ka pā pēhea tērā ki ngā kaiako Māori me ngā tamariki Māori? Oh, kāre au e whakaae ki tērā, Scotty. He mea uaua rawa te 27 tauira i roto i te karāhe kotahi. He mea uaua i te mea, ki te kore e mau ētehi o ngā mahi ako i roto i te karāhe, ā, he uaua rawa mā te kaiako ki te mahi takitahi, ā, te mahi takirōpū rānei. Ko te, ko ngā akomanga mō te tau kua whakaritea, ka haere tonu ērā mahi whakaako, nō reira ki te ngahoro mai tētehi, ki te ngahoro mai ētehi, he mea uaua rawa mā te kaiako ki te whakapakari i ērā. E whakaae ana koe kia whiwhi utu tāpiri ngā kaiako mō te pai o tā rātou mahi engari kei te whakahē koe i tēnei take e pā ana ki te tokomaha ake o ngā tamariki ki roto i ngā akomanga. Nō reira, e tika kē ana rānei tēnei huarahi e whāia nei e Hēkia Parata kia kake ake te taumata mātauranga o ngā tauira? He pai ētehi o ēnei whakaritenga. He pai mehemea ka whai hua ngā tumuaki i roto i ngā kura ki te whakapakari i ngā kaiako, he painga kei roto i tērā, engari mō te whakarahi i ngā tauira i roto i ngā karāhe kāre au i whakaae ki tērā. Ngā kaiako reo Māori, he aha ō kōrero mō rātou? Ki te whakaro, ki te whakarongo tāua ki ngā pūkōrero whērā i a Tīmoti Karetū mā, me kaha tonu tā rātou whakapakari i a rātou. Tērā pea he hua kei roto i ēnei tāhua pūtea kua puta mai nei i te Minita, he huarahi pea mā rātou te whakapakari i a rātou i roto i ngā mahi whakaako. Ka rawe Keith, ka rawe wēnā kōrero, ngā mihi nui a mātou o Te Karere ki a koe. Kia ora rā.